Türk Silahlı Kuvvetleri yıllardır Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da terörle mücadele ediyor. Bu mücadeledeki hava gücünü son yıllarda insansız hava araçları oluşturuyor. Bölgenin coğrafi koşulları, iklim şartları göz önünde bulundurulduğunda hava gücünün ne kadar kritik bir öneme sahip olduğunu tahmin edersiniz. Son yıllarda gelişen teknoloji ve savunma sanayine yapılan yatırımlarla beraber Mehmetçik geçmiş yıllara göre çok daha rahat. Fakat SİHA'lar bölgede yokken Türk askerinin hava gücü çok daha kritikti. Özellikle 90'lı yıllarda Mehmetçik'in sesini duyduğunda rahatladığı, hainlerin kaçacak delik aradığı bir canavar vardı. Bell AH-1, bilinen adıyla Süper Kobra. Bugün sizlere Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yıllarca kullandığı, günümüzde yerli üretimimiz Atak helikopterleriyle değiştirilen efsane bir helikopter olan Kobra'yı anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Kobralar, Bell Helikopter firması tarafından üretilen tek ve çift motorlu taarruz helikopterleridir. Türünün öncülerinden olan Kobra ve modelleri bugün dünyanın birçok ordusu tarafından hala kullanılıyor. Yüksek performans ve ateş gücünü küçücük bir gövdeye sığdırmış nadir savaş helikopterlerinden biri olan Kobra, Amerikan ordusunun taarruz helikopter filosunun bel kemiğini oluşturmaktaydı. Fakat ordu yeni alınan AH-64 Apache'lerle Süper Kobra'ları zamanla değiştirmiştir. Peki Kobralar nasıl ortaya çıktı? Hemen ona bakalım. Hata yaptığınızda veya kaybettiğinizde bazı şeylerin değişmesi gerektiğini anlarsınız ve değiştirirsiniz. İşte Amerikan ordusu da bunu yaptı. Kobralar Vietnam Savaşı'nda üretildi. Hava gücünün kritik olduğu bir savaş olan Vietnam Savaşı'nda F-4'lerle adeta çuvallayan Amerika, o dönemde helikopter üreten Bell firmasının ürettiği Kobraları Vietnam'da kullandı ve çok etkili sonuçlar aldı. Belki Amerikan ordusu kendini Vietnam'da kanıtlayamadı ama kaybeden tarafta kendini kanıtlayan bir Kobra vardı. Peki Vietnam'da tam not alan Kobraların Türkiye yolculuğu nasıl başladı? Gelin bakalım. 90'lara gelirken terörle mücadele için yöntem ve araçlar arayan Türkiye, 1989 yılında Savunma Sanayi İcra Komitesi kararıyla Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaçlarını karşılayacak bir saldırı helikopteri için ihale başlattı. İhaleye İtalya'dan Agusta üretimi A129 Mangusta, Amerika'dan Boeing üretimi AH-64 Apache ve Bell üretimi AH-1W Süper Kobra katıldı. Alınacak helikopterin Güneydoğu'nun sarp arazilerinde etkili çalışması beklendiği için motor performansı düşük olan A129 Mangusta ihaleden elendi ve Apache ile Süper Kobra arasında seçim yapıldı. Kara Kuvvetleri Komutanlığı pilotları Apache'nin performansından ve etkin ateş gücünden oldukça memnun kalsa da maliyet ve etkin çalışmaya ve acil ihtiyacın karşılanmasına daha uygun olduğu için Süper Kobra tercih edildi. Geçmişte de yine Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın UH-1'lerle çeşitli makinalı tüfek ve roket podları entegre ederek sahada kullandıkları için istenilen verim alınamamıştı UH-1'lerden. Bu sebeple Süper Kobra'ların seçilmesinde UH-1'e olan altyapı benzerliği de etkili olmuştur. Yani bu sebeple Süper Kobra'nın bir avantajı vardı UH-1'lerden dolayı. Ocak 1990'da Amerika'dan acil olarak 5 adet AH-1W Süper Kobra sipariş edilmiştir ve helikopterlerin tamamı Amerikan Deniz Piyade Kolordusu envanterinden transfer edilmiştir. Temmuz ayında ilk 2 adet Süper Kobra Türkiye'ye ulaşmıştır. Yıl içerisinde kalan 3 helikopter de Kara Havacılık Komutanlığı envanterine katılmıştır. Eğitim ve altyapı faaliyetinin tamamlanmasının ardından da 24 Mart 1991 günü 2 helikopter Diyarbakır'a intikal ederek terörle mücadele harekatına katılım sağlamışlardır. Körfez Savaşı akabinde bölge ülkelerine yönelik silah yardımına başlayan Amerika, Mayıs 1992'de Güney Askeri Yardımı çerçevesinde 28 adet AH-1P Kobra, 12 adet AH-1S Kobra ve 4 adet TAH-1P Kobra'yı bedelsiz olarak Türkiye'ye vermeyi teklif etmişlerdir ve teklif kabul edilmiştir. 44 adet helikopter 1993 ile 1995 yılları arasında yine teslim alınmıştır Amerika'dan. Süper Kobraların sağ performansından da oldukça memnun kalan Türkiye, 1993 yılında ek 5 adet helikopter için Amerika'nın yine kapısını çalmıştır ve Eylül 1993'te ikinci paket hücum helikopteri sözleşmesi imzalanmıştır. Yeni üretim olup Amerikan donanmasına gidecek olan 5 helikopter ise donanmaya gitmeyip Türkiye'ye yönlendirilmiştir bu sözleşmenin imzalanmasından sonra. 1993 ve 94 yıllarında teslimatları tamamlanan helikopterler Türkiye'nin Kobra serüvenini bu sayede başlatmıştır. Evet, o yıllardan beri de bu serüven devam ediyor. Günümüzde ise videonun başında da dediğimiz gibi yerli üretim olan Atak helikopterleri Kobraların yerini alıyor. Kesin olmamakla beraberse günümüzde yaklaşık 35 adet Kobra helikopteri halen görev yapmakta. Son olarak Kobraların teknik özelliklerine bakalım isterseniz. 2993 kilo ağırlığında olan bu koca bebek 16,2 metre uzunluğunda, genişliği ise 13,4 metre. Saatte 227 kilometre hıza ulaşabilen Kobraların menzili ise 574 kilometre. Ateş gücüne bakacak olursak birinci silah M197 20 milimetrelik otomatik top güdümlü füzeleri. TOW roketleri var yine Kobraların ve 2,7 inçlik roketleri var. Evet, Türkiye Gazetesi YouTube kanalında bugün sizlere Türk Silahlı
Silahlı Kuvvetleri'nin 90'lı yıllarda terörle mücadelede çok etkin kullandığı, sesiyle bile hainleri kaçıran efsane taarruz helikopteri Süper Kobraları anlattık. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın efendim. Hoşça kalın.